Беларусь. Менавіта з думкамі о Беларусі і сумам па радзіне ладзім дні нашай краіны за мяжой. З любов'ю і пяшчотай мы гатовы падзяліцца з усімі прысутнымі нашым мастацтвам, нашымі мастакамі, паэтамі, спевакамі, артыстамі кіно і тэатра. І сёння мы прапануем вам акунуцца ў гэтую выдатную атмасферу беларускага мастацтва. Вашай увазе прапануем карціны нашай землячкі Ірыны Цагельнік. Прапануем, якія адлюструюць усю прыгажосць нашай краіны. Малюнкі і карціны маладых беларускіх мастакоў-падлеткаў, а таксама паслухаць песні ў выкананні Дмітрія Каханскага, Барбары Граджинской, послухать игру на волынце Алексея Бурнасенко. Сердечно запрошаємо. Chciałam z całego serca podziękować dyrektorowi Muzeum Etnograficznego, panu Robertowi, zastępcy dyrektora panu Józefowi za przedstawioną możliwość organizacji Dnia Kultury Białoruskiej tutaj u muzeum oraz za duże zaangażowanie i wsparcie. A także podziękować personelowi muzeum za pomoc przy realizacji danego projektu. Bardzo, bardzo jesteśmy wdzięczni za waszą szczerą pomoc. Witam Państwa bardzo serdecznie i bardzo gorąco w imieniu tylko swoim, ponieważ ja też jestem z ziemi białoruskiej, aczkolwiek no może mój statut był inny, bo ja już tutaj jestem tak dawno i z ówczesnej sytuacji, kiedy kartograficzno-historyczne rzeczy istniały i dlatego rodzina została po tamtej stronie. A ja już tyle lat jestem szczęśliwą osobą mieszkającą w Polsce, ale jestem kresowianką. I dlatego też nie mogę, od wzruszenia nie mogę też mówić. Wszystkim nam jest ciężko. Ja rozumiem, jak wam jest ciężko, bo przyjechaliście niedawno i wszystko dla was jest takie obce i takie nowe. I w tych moich utworach to będzie to brzmiało. Bardzo dziękuję organizatorom, pani Oli Stefanowej, pani Jelenie za to, że Bortnikowej, którzy to mnie zaprosili. A tak się stało, że ja jestem tutaj dzięki pani Irence, która też tutaj jest, gdzie razem poznałyśmy się i tak się nawiązuje więzi. Zapraszam na króciutką podróż, muzyczną podróż polsko-białoruską. Jeszcze powitajcie piękną orkiestrę, pan Piotrek, cudo człowiek. Mój rodny kut, jak ty mnie winny, zabyć ja wiem, nie maju sił. Nie raz u domu
bo my jeździmy właśnie z koncertami i w Legnicy mamy też taki cudowny koncert. Być może rozsławimy to też dzięki Wam, ponieważ to jest festiwal. Jeśli oglądaliście film Mała Moskwa, to jest moja krajanka, bo spod Kobrynia pochodząca Lidia Nowikowa, której to persona gra rosyjska aktorka. I jej festiwal tutaj jest, odbywa się w Legnicy. W Legnicy, gdzie mieszkamy. Dobrze. Kraj rodzinny matki mej. Nieładnie, na scenie nie wolno, ale jest tak gorąco i są takie emocje, się zakrztusiłam. Przepraszam.
to będzie... Aha, jeszcze a propos tej pioseneczki, dwa słóweczka króciutkie. Też napisało to małżeństwo, którzy mieszkają obecnie w Australii i oni są z Zabuga i napisali ten przepiękny utwór. Też tęsknią. W Australii też nas znają, kochani, nawet wymagając. Bardzo proszę. A teraz przepiękny utwór i chciałam, żebyście też intonowali ze mną, którzy to wyśpiewali. Sapry, wy szumicie, szumicie. Ja wiem, że jesteście po pracy, ale to nic. Trzeba troszeczkę... Chociaż parę słów podśpiewujcie. Wy szumicie, szumicie, nada mnoju wiarozy. Kałychajcie, lulajcie, swój napięty kawy. A ja dachu prydachu, kraj gościńca starowa. No jak nie umiecie? Trawy. A ja dachu prydachu, kraj gościńca starowa. Na wytchnianym pakosie nie napiwaj trawy. A ja лягу прилягу, край гостинца старого, головой на погора, на высокий курган. И срамленные руки вольно ширку раскину, и ногами в долину хай накрыет туман. Истомленные руки вольно ширку раскрыю, и ногами в долину хай накрыет туман. Szumite, szumite. Nie wiem już dlaczego jednego słowa nie chcecie śpiewać. Kochani, to są wasze piosenki. Dopiero potem zatęsknicie, jak tu będziecie za tym swoim językiem. Bo teraz to się chcecie bardzo jakoś tak odziewnić. Szumicie, szumicie, nada mnoju wiarozy. Осыпайте, милуйте, тихой лаской землю. А я лягу, прилягу, край гостинца старого. Я немного припился, не памятав, но отдохну. А я лягу, прилягу, край гостинца старого. Я сторожусь от дороги, як півник на сну. Вы шумите, шумите, надо мною березы, осыпайте, милуйте, тихой лаской землю. Kochani, no dlaczego macie takie smutne linki? Przecież trzeba się cieszyć. Patrzcie, przyjechała taka Olga Stefanowa, przyjechała taka Jelena Bortnik i jeszcze inni ludzie, których no dopiero dziś poznałam, nie pamiętam jak się nazywają. I robią coś dobrego, tworzą. Wielka im chwała za to, że robią w ciężkich warunkach, bo każdemu jest ciężko, ale patrzcie, no więc musi być wesołość dzisiaj, bo jest Dni Kultury Białoruskiej. A proszę Państwa, ja jestem też prezesem Stowarzyszenia Polska-Białoruś, oddział w Łodzi już 25 lat, także jest to mi bardzo drogie. Dobrze?
To dla nich, o tam stoi pani szefowa, proszę, wielkie brawa. I tam druga stoi, z tyłu się schowała. Pewno jest cudne, że dorobi się z podokupacją. Jeszcze raz? Pewno jest cudne, że dorobi się z podokupacją. Jest niewolny dorobi teraz. Dlatego, że jest Przecież my to wiemy, proszę pana. Ale to my to wiemy i dlatego jak jesteśmy gdzieś poza, to musimy się cieszyć wspólnie. Ale wie pan, to nie jest dysput, to jest koncept i pan wybaczy. Dobrze? Jedziemy. Nie wychodzi ręcznik. Do widzenia panu, wiele krótych. Nie trafi mnie ścieżeczak, ścieżek złotych. Tam z kupeckich wietaczak ja jak kibiła i puskała ręcznik, wiele szło mi szła. Zakrużyła wodą mnie, bystra jaka. Panie szołka, panie mój, i ruku pada. Nie wychodź ty, leczonka, zbierasz ogródy. Nie taki mnie króteczek, wierzę za ty. Oj, żółta wiada, oj, szumi wiada, a wiesz, budu wiesz, jak rano wodzić. Chodzisz budu leczeń moja. Luba czeka wianoczki w Прогулялась милый дня до светальных сон. Ты у сна оплетала месячный простор. Видного счастья ты хотела мне. Золотой светилась темной волне. Полетел каханы мой у далекий свет. Застались стежечки, незабывный след. Не выходь ты, лечонька, зверошком крутых. Не дай мне стежек золотых. Ой, бедна журба, ой, шумит вода, а где ж буду, где ж я хоровод водить, а где ж буду, реченька моя. Люба чекать, віночки віть. Ой, жуда беда, ой, шумить вода, а где же буду, где ж я хоровод водить, а где ж буду, реченька моя. Милого чекать, віночки віть. Не выходь ты, реченька, с бережком крутых. Не топи мне стежек золотых. Proszę Państwa, teraz ten utwór będzie specjalnie dla Pani
Oli, ponieważ ona pochodzi z Pińska i będzie Polesia Czar, bo to są piękne poleskie błota, Czar Polesia. No i właśnie mamy swojego Czar Polesia, a ja wam zaśpiewam tylko utwór. Pustej życia pogoni ty żyje posępny lud. Brzęczą uchroi nad bagnami skrzyki, jedący wąs czasami poprzez grząską rzekę w brud. Czasem odezwie cię gdzieś łyziary, albo w deszczu dzikich mórz zaszy i znowu cisza, cisza jest niewzruszona dusza, śni pustką rozmarzona piękny o Bolesiu sen. Bolesia czas śpiewamy. O, drugi raz przywiozę słowa. Święty to jest, gdy w mroczną noc z Paniem wstają pary, serce me drży, dziwny ogarniany i słyszę jak w niebie głos, jakaś skarbę się miota, serca prostota, wierzy w Bolesia cud. Bardzo trudny tekst, bardzo trudny. Tak jak polskie błota, tak. Tam, gdzie sędziowie szumą lasy kiedyś, ujrzałem mnie pełen krasy cudnych, Bolesia kwiat. Słodko, jaśniejsze mi się stało wszystko, w grobach się naradowało, śmiał się do nas cały świat. Próżno mi o tobie dzisiaj śnić, trudno w żalu i tęsknocie żyć. Nie wrócą chwile, chrześcijanie wysłowione drzemią, wspomnienia pogrążone w rokach poleskich dni. Bolesia czar, to dzikie gnie i moczary. Bolesia czar, smętny to wichrów jęk, gdy w mroczną noc z bagien wstają pary, serce me drży, dziwny ogarniany i słyszę jak w głębi wód, jakaś skarby się miota, serca prostota, wierzy w Bolesia cud. Specjalnie dla Pani Oli to był przepiękny. Proszę Państwa, i jeszcze moje będą do autorki, wytrzymajcie. Chciałabym, dlaczego zaproponowałam Pani Oli ten utwór Kresowy Płomień. To śpiewa polski wykonawca Laskowski, kiedyś to śpiewał. I to przepiękny utwór też o tym, jak my
myślimy o tamtych stronach, bo nie mogą. Polacy też, którzy się tam urodzili, nie mogą pojechać i nie mogli dłuższy czas. Więc to wszystko historycznie wraca. I dlatego wsłuchajcie się w słowa. Kresowy płomień. I niech ten płomień was też brzmi tutaj, ten wasz białoruski płomień. Proszę. Możecie rączkami popracować. Tak, tak. Tak sobie, tak. Za nami lata tęsknoty długi, lecz myślę ciągle gdzieś tam za Bugiem. Lecz myślę ciągle gdzieś tam daleko, gdzieś w innym miejscu, nad inną rzeką. Tam pierwsza miłość, tam pierwsza młodość, wszystko zostało za tamtą wodą, za tamtą wodą, za tamtą rzeką. Hen tam na kresach, hen tam daleko. Zostały domy i drzewa w sadach, jeszcze pamiętam uśmiech sąsiada. Wszystko tak żywe i takie bliskie, choć los nas zrzucił za Bóg, za Wisłę. No właśnie teraz was rzuciło. Ale patrzcie, jakie piękne słowa. Po prostu cudne. Pan Janusz Laskowski napisał ten utwór. No łapki, co jest? Wilno i Grodno i lud daleki, tam nasi byli przez wszystkie wieki. I choć żyjemy w ojczystym gronie, w sercu niech nie gaśnie kresowy płomień. Bo tam pierwsza miłość, tam pierwsza młodość, wszystko zostało za tamtą wodą, za tamtą wodą, za tamtą rzeką. Hen tam na kresach, hen tam daleko. Zostały domy i drzewa w sadach, jeszcze pamiętasz uśmiech sąsiada. Wszystko tak żywe i takie bliskie, choć los nas rzucił za Bóg, za Wisłę. Obudźcie się proszę, bo to jest wielkie święto. Ługo srebrane, polskie błota, lwy pod ratuszem i rzeczna flota. Na Łyczakowie i tam na Rosie o polski pacierz ktoś ciągle prosi. Bo tam pierwsza miłość, tam pierwsza młodość, wszystko zostało za tamtą wodą, za tamtą wodą, za tamtą rzeką. Hen tam na kresach, hen tam daleko. Zostały domy i drzewa w sadach, jeszcze pamiętasz uśmiech sąsiada. Wszystko jest piękne i takie miłe, choć los nas rzucił za Bóg, za Wisłę. Ja życzę wam, żeby was nie rzuciło już nigdzie. Ostawajcie się w Polsce, bo my jesteśmy jednym narodem. Pracujcie w uchwale tej ojczyzny, którą obraliście, a będzie dobrze. A na Białorusi też kiedyś będzie dobrze. Będzie dobrze. Żywie Białoruś. Żeby wieś. Сегодня у нас на празднике присутствуют наши художницы Елена Цегель, Анна Скальзович. Dzień dobry.
wieczór dobry. Wszystkich bardzo przyjemnie widzieć z nami tu w naszej imprezie, wszystkich, kto przyszedł i za tą możliwość, którą dali organizatory mnie i innym zrobić tą wystawę i przyjść dzisiaj do Was i z Wami tu trochę porozmawiać. Przygotowałam dla Państwa prezentację o słynnych białoruskich artystach, ale naprawdę teraz denerwuję się trochę i trochę rozkażę o sobie na języku rosyjskim, bo na żal mój polski język nie tak jest jeszcze dobry. Я Ирина Цагельник, приехала я совершенно недавно из Беларуси. Прошло буквально 6 месяцев, и тут сразу такое событие большое, сразу же выставка, сразу же какие-то мероприятия, очень приятно. Хотела бы сказать еще раз по-русски возможность. О себе что могу сказать? В Бресте я уже в течение 10 лет работала преподавателем и принимала участие в различных выставках. Много было выставок у меня сборных, то есть групповых с другими художниками. И 2 года назад, наверное, самое интересное, что я сделала за свою жизнь, это была выставка персональная, в которой я представила 111 работ, где я связала именно живопись и свои картины, живопись и музыку. При помощи QR-кода, то есть на выставке было представлено 111 работ, и с помощью QR-кодов я связала именно живопись и музыку. На этой выставке могли люди подойти, послушать, с помощью QR-кода послушать ту музыку, которая служила для меня вдохновением. Вот это было, наверное, самое такое большое мое событие. И вот сейчас, наверное, с вами. Что я могу сказать про свое творчество? Ну, наверное, я еще до конца не определилась, наверное, в каком конкретно жанре я хочу писать. Начинала я с реалистического искусства, потом было абстрактное, было искусство. Сейчас я вернулась к импрессионизму. То есть я хочу сказать, что, наверное, в творчестве самое главное – это ваши ощущения, ваши чувства. То есть, когда художник или любой творческий человек может через свои чувства донести, через свои эмоции, через свою работу донести то, что он чувствует. Что еще можно сказать? Ну, ситуация, конечно, в Беларуси сейчас очень сильно поменяла мою жизнь. Почему? Потому что все уже было сложено, то есть как бы я училась, работала в Беларуси, и вся ситуация, которая вынудила меня приехать сейчас здесь к вам, я первое время себя немножечко некомфортно ощущала, и сейчас могу сказать, что на самом деле Польша, Варшава очень хорошо принимает белорусов, за это отдельное спасибо. Потому что на самом деле очень многим сейчас из нас достаточно тяжело приходится многим уезжать, потому что как бы даже хочется какого-то больше заработка, а просто хочется спокойствия, какого-то стабильности, чтобы ты не боялся за свою жизнь. То есть сейчас, к сожалению, да, такая ситуация, что я не могу приехать в Беларусь, не могу встретиться со своими родными, но во всяком случае спасибо вам большое за поддержку, всем белорусам, которые сюда пришли, спасибо большое за поддержку всем полякам, которые сюда пришли, которые поддерживают, и ну, приятного вам вечера. Спасибо большое. Dzień dobry.
Сейчас у меня тоже бумажки. Здравствуйте, меня зовут Дмитрий. Я родом из Беларуси, но недалеко, из города Волковыска. Есть еще кто-нибудь тут из Волковыска? Есть, вижу. Это Халянка. Мы с ней вместе в детский сад ходили. А потом и в школу. А потом еще и здесь встретились. А кто у нас еще из какого города? Ну-ка. Пинск, Минск! Пинск, Полесье, Полишуки. Пинск! Вот. Вижу Пинск. А чем интересен Пинск? Кто мне скажет? Что там есть такое? Парный костюм. Парный костюм. Костюм Карла Воронега. Kiedyś była Polsza, О, Пинск. о, видите? Rzeszka область, kiedyś była Polsza. Кто еще из какого города у нас в Беларуси? Сухан, не слышу? Минск? Ну-ка, представьте свой Минск. Чем он знаменит? Столица Беларуси. Красный костел. Да, там много чего. Река. Какая там течет? Вислочь, правильно. Ну, кто еще из какого города? Гродница есть? Есть, я знаю, он стоит за столбиком. Гродненец. Чем Гродно знаменит? Ну-ка скажи мне. Крестоносца нельзя. О, крестоносцы. Тевтонцы, типа. Крестоносцы пытались там удачи. Вот так. Вижу Гомель там еще где-то на заднем плане. Сош, Паскевичи, что там еще у вас? Да ничего стоящего. Ну как ничего. Драмтеатр еще стоит такой большой на площади. Ну вот. Ну, Могилев тут есть? Витебск? Нет. Ну, мой Волковыск славится большой тюрьмой строгого режима. И мясокомбинатом, и молочным еще. Сгущенка. Сгущенное молоко. Сгущенное молоко? Да. Нет у нас, это в Речице. Нет, в Рогачеве в глубоком. Рогачевый. Да, в Волковыске. А нет, сухое молоко. Сухое молоко. Детское сухое молоко, да. Вот видите? Ну что, ну попоем тогда, попоем по-белорусски. Почему по-белорусски? Потому что я считаю, что это самый замечательный язык. Во-первых, он Славянский. Да, наистарший из славянских языков. Во-вторых, он по мелодичности. Второй после какого? Польша. После итальянского. Вот. И также он внесен под защиту ЮНЕСКО как вымирающий язык. Так что кто, если не мы, будем его поддерживать, так? Итак, первую песню, которую я вам исполню. Я хочу представиться, да, меня зовут Дмитрий, я руководитель нашего большого дружного коллектива, который называется «Заминт». Из всего, правда, я один остался, потому что кто-то в Минске, кто-то остался в Беларуси, кто-то в Гродно, кто-то в Германии. Такая ситуация. Буду петь за всех. Вот. И первая песня – это наша визитная карточка. Она участвовала во многих фестивалях, доходила даже до финалов, но никогда ничего не выиграла. Вот такие забавки у нас. Песня называется «Зазнова». Про любовь, конечно, мы всегда поем только про любовь. Знаете, кто такая Зазнова? Любимая женщина. Жинка. Ну что, Саня, поехали. Можно подпевать слова, там известные, все знают. Устроить, как
друзья, я. Следующая песенка у нас про девчонку, которая, как это так выразиться, очень такая гоноровая, очень такая вспыльчивая. Как называется такая девушка? Кто знает? А? Есть очень красивое белорусское слово, называется, ее называют фанаберистая. Фанаберистая люди бывают. Фикают только. Вот. Эту песню крутят до сих пор на радио столицы в городе Минске. Я ее отправил 3 года назад. Нет, 3 года назад, да. Вот. И за 3 года я на авторских заработал целое состояние, целых $150. Вот. Так что, хотите заработать $150 за песню, посылайте ее на белорусское радио столицы. Саня, фанаберы стоят!